Putao ginra de Jun shata htum maga kaw nna, nam magwi shazai shang nna mung masha dum nta jahten ai lam ni nga ai majaw, dai ginra na mung masha ni grai myit tsang nga ma ai lam na chye lu ai. Lai wa sai ten hta gaw ndai zawn re nam magwi ni mare de shang ai lam n nga ai rai tim, lai wa sai Jun shata 28 ya shani hta, Putao Nloi Yang mare makau, Hpangkan Yang kaw ja htu ai li su salang lahkawng hpe mung nam magwi kabye sat kau ai lam ni nga ai re hte, dai magwi ni gaw ndai laman hta Sumpyi Yang grup yin de nga hkawm ai rai nna, Jun shata 30 ya shani hta gaw, Hkindu Yang mare na dum nta lahkawng jahten kau ya ai re majaw, dai ginra nga mung mare masha ni hku nna mung, nam de yi sa hpun hta hkawm sa hkawm wa lam hta, grai sadi maja let hkawm sa ra ai nga nna, ginra masha langai tsun ai. Ya dai nam magwi shazai shang ai mare masha ni hte mare kanu kawa tai nga ai ni hpe galoi mung sadi maja rai na matu hte, naw nam hte e yi sa hpun hta nam hkan e machyoi mi shang hkawm ai lam n galaw na matu, dai hku na tsun shadum ai lam gaw nga. Magwi shazai ni gaw Putao ginra Sumpra bum mayang hkan sha shamu shamawt nga ai re hte, masha mu yang hkan shachyut ai lam, dai ginra nga mung masha ni gaw galaw lu galaw sha, tam lu tam sha, kambau magam bungli mung, nam de sha madung dat galaw sha nga ai re majaw, ya na zawn, nam magwi shazai ni dingsa ai lam hpe, grai myit tsang nga ma ai re lam, Maling Chyang Ngau shiga jaw la ai kaw na chye lu ai.